ACF Monsing Tisso permit kipi ateng pura Longnit aroi RCC dolong arum amat sangti kiphur ma kiphur seta Longnit bid account atum thangnat chinidunde. Karbi Anglong arlo Longnit aroi asangti henlo Diphu, Dimapur, Kohima, Manipur lapen kaprek kaprek state atum aphan anta kepadordam. Sonsi laso aroi kengkeng si ru kedo rupat ason charning ronlo. Mohol permit seta sangti kiphur ahut council pen kepathik aron ateng klemvangve. Jasemet aroi pen 50 meters lapen dolong arum ke sangti phurlongle pusi order ta paklanglo. Tangte non lang-iktha lake RCC dolong arum le kiphur ma kali. Jongsi dolong arum phurbom pulote aroi ta karnuk chotji kalisi adolong amatsi kiruji aphan der-o-edetji. Longnit account forest beat keparlo RCC adolong arum along amat sangti kiphur hangjo hanghai aphi ta forest asaikhi theklongledet abangke manghu meme. Ahoklo bangso sangti kiphur kanghu kalidet ta thek mate permit do tahai seta Karbi Anglong Autonomous Council pen aron kaselam mate Forest Department pen aron kepathik do. Langroi akung pen 50 meters adak ke sangti amatsi phurlongle lapen jongsi phurdet pulote forest aron ateng pensi ingsai ponpo pulo. Tangte non apor anerlo ang-ang amat RCC adolong arum along amatsi sangti kiphur abui angsom lata Longnit Forest Beat Account Office athengno amat. Bangso alam ahokpet kachinidamji aphan pura Longnit Forest Beat Account Office along humri damlo. Forest asaiphu atum kethan ateng pulote nelitum Longnit account beat penke thangnat chinidunde lapen bangso sangti kepaphurji aphan permit order alo setame nangpipe. Laso ajoksi nelitum ke ehong chatai along sangti phuraret ta langdun dinglo pusi pherangke kahumri dam ahut nangthandun. Alanglitum kethan thu ateng ke aphrang ason kali, nonke Manja Central Range in-charge ACF Monsing Tisso si angton ta control et. Lasi lahai alam aputhak ke ACF si chiniji pusi nangpachinidun. Birta kelong ateng ke permit kedo anke ACF Monsing Tisso si kelang lapen alangli direction atengsi bangso sangti sitame kephur tahai pusi hadak cheroktok arat atum sitame nangthandun. Bangso aputhak non apor Manja Central Range in-charge ACF Monsing Tisso kopi asai dengji lake mo apor si chinipo. Nanglitum ma kolai phur ke? Koso di pen phur ke? Urmi phur. Urmi. Komat ko Urmi ke? Urmi hala pini sala Purun Baidu atum bang. Hala Lokhimai atum he sir. Lokhimai. Lokhimai ke Purmi Baidu. Pila, lake pila dak pensi phurlo di? Oh, dak pensi phurlo sir. Oh. Pila permit yan ma mate mohol? Permit jadi sir. Permit jadi. Mana la ponpon ke? Ai hak nangke nalinglo sir. Pini la Dimapur kepon ta do, pini ke Diphu kepon ta do. Dimapur pon ma? Oh, Dimapur ta pon bang, lason lo Manja agari ke Dimapur si ponpon mati. Oh. Asnang Dimapur ta pon. Ta pensi Dimapur ponpo di? Oh. Oh.